Tu sebab if you go back 10 years, 5 years ago, memang orang selalu bertundi. Oh, jahit lah music video nya, bukan music video Iban. So kita jadi jadi bahan jenaka orang lain, but kita jadi bahan jenaka orang lain. Malu kah kita Iban jadi bahan jenaka orang kenya? Di pada orang di jadi meme deh. Pada orang oh jahit lah music video music video nya, bukan music video Iban. Dia jadi meme bagi kita, budaya kita, industri kita. So nak malu kah? I understand nama kebuah kebanyakan production ni ngadu yang music videonya. Okey, kena kena keni kurang madah kena ku ngepun ke tanya randau tua. Segmen tu dikumbai sepik Wandi Ali nya sapa. Cuma kali tu lebih special laban ya normally ku ngagak sepik Wandi Ali nya sapa formatnya adalah interview ngau mengetahui mengenai latar belakang siku-siku artis ngau cerita perjalanan sidak ya. Cuma kali tu ia lebih lebih tertumpu kepada open talk. Open talk ke mana yang sesi perbualan dari sesi perbualan ngau perbincangan atau ke keni kurang madeh. Siapa yang Maria cula-cula nama yang sesi perbualan ngau kita tua berandau atau ke keni kurang madeh ni mantai ke penemu ba ba perspektif masing-masing mana yang daripada nuan berkeni okey mengenai sesuatu topik dan yang daripada pihak aku berkeni. So pemilihan tua itu adalah sebenarnya cerita daripada sebabnya adalah untuk naturalisasikan namanya tanggapan umum kepada kepada tua teman-teman kita tua namanya aktif di dalam industri kreatif. Okey. Kita nak agak berketuk orang akan beranggapan macam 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 kita content creator tu nak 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 berada dalam unity, mana ya nak ber, nak sepenemu. So, itu adalah cara terbaik itu. Okey. Sebentar tua lanjut ngagai ngagai namanya topik tua. Aku minta nuan madah ke serba sedikit biodata nuan ngau latar belakang kehidupan nuan. Okey. Sydney nama memang yang spelling S D S Y D N U Y memang Sydney Australia terus ada clear lah aku dah dengar. And then satu ah. Tanya buat SMK 100 tanya sambung belajar jadi cikgu sebenarnya. Masuk sebagai TESOL tapi dah aku tukar aku ngambil pendidikan muzik. So basically cikgu muzik lah. And then gawak 4 tahun tu tadi dia baru bulan 3 tu tadi dah baduk. So dia tu full time ngadu video dari si company untuk kira ngadu video je lah. Okey. Okey, bunyi aku mayu hari terkenyit apabila nuan milih jalai untuk untuk kena kurang satu daripada contoh yang mengagak langkah berketok Cikgu Mbat. Kita nuan lagi ingat dia pernah daripada jawatannya daripada pekerjaan hakiki ya. So nama sebab antara sebab utama nuan untuk ninggal ke kerjaya hakiki yang boleh merek mengkurang orang tuai, orang tuai kita yang boleh merek masa depan yang baik. Okey, tapi dalam masa yang sama okey bahkan kita tahu memang kita bisa sesuatu dalam dalam target kita. Berkeni nuan kak jelas umum. Aku baduk ukai laban first of all mayuh orang anggap bahawa aku baduk ke Tegal duit ku ngadu video mayuh ge ari duit jadi cikgu. Not at all, not even close. Jauh minit duit jadi videographer. It's not as nya lah. Tiap hari nam jago pasal duit segi boleh dibanding lah. Segi segi nyen memang jauh lebih selesa. But betul. Aku kalau lagi biak tu, kalau lagi biak lah kononnya lebih kurang lah. But I feel like segi lah. Most important reason adalah aku kok jadi successful dalam sesuatu bidang. Aku nggak jadi ngarap aku tu berjaya dalam bidangnya, tetapi aku minat beri usaha setengah jalan. Betul. So you cannot expect kan bisik kuat orang selalu share you cannot expect to have a respon bako ke artis profesional ti nuan minat beri tenaga part time. No okay. Way. Maybe sekali lah like one hit wonder 2-3 hit lagu nak laku tapi dah for you to maintain a whole career untuk capai something yang really tinggi. Contoh lah baka level sida Melissa Francis, baka level sida Masterpiece kenya it's very difficult to do enti nuan enda meri your full 110%. So for me, I quit because I want to give 100% here instead of there. And then nombor dua, memang ada minat lah jadi cikgu sebenarnya. Memang memang guy pun masuk. So there's no point untuk aku stay dia. For me, walaupun gaji diterima setiap bulan, tapi sikit aku rasa macam ya memang tak berkat. Laban aku nak meri 100% kia, aku rasa macam aku nipu bala rakan sekerja aku, aku rasa macam aku nipu bala nembiak, aku rasa macam aku nipu bala apa indai nembiak yang ngarap aku meri 100% lagi anak sidak, tapi aku tak. Aku untak aku kebukai kata kerja. So, tak adil lah. So, that's why I quit. Enggak aku setengah dia, setengah itu. Better just 100% in one place. So, okay, bila Nuan agak decision untuk untuk quit daripada satu kejayaan yang semua orang pandang sebenarnya sanok tu ia boleh boleh pilih untuk kejayaan tetapnya. And then benda, buat benda bulan. Laban buat masa tu full content creator yang sukses is sangat kecil dalam industri. So first berkeni impression atau ke berkeni reaksi reaksi katanya orang tua Nuan. Benarnya sebenarnya yang yang akan bertemu. Oh, untuk apabila aku madah keputusan untuk quit jadi cikgu to my parents, to my father lah. Indai aku lama dah ngadai lah, so ngadai lah nemu pasalnya. But apa aku reaksi yang lebih kepada macam it's fine, I don't, aku nak untuk kisah berkeni no ngigok duit hidup ke diri. Yang penting satu, no nak macam duit aku, kayak. And then dua, dua, no just give it 100% lah nya aja. So even though apa indai pun dua-dua cikgu and then kakak aku pun cikgu. So memang kami tidak dipedak orang sebagai keluarga cikgu bah. So it was not easy. A lot of people memang surprised, but my father you're very supportive. Lah baya nemu ku memang meri 100% gitu. Sebedau ku quit sebab sebedau COVID sebab aku almost every weekend memang nurun hari 100 kucing, 100 kucing, 100 kucing. Every weekend ketegal kau shoot video. So ia mendak usahanya dia, ia mendak minatnya dah bertahun-tahun agi kau kerjanya. So it's not just minat, it's memang betul-betul passion. Nya antara respon respon orang tua ini. Okay, go back to hingga ke namanya bahagiannya. Nama ngasuh tak kekurang madahnya bahasa dalam seninya crush videographer nuan ya, maksudnya tadi siapa yang nuan betul-betul yang menyebabkan tak ke hasil kerja siapa yang menyebabkan nuan tiba-tiba berminat untuk jadi videographer? Dalam dalam yang Iban ku ke ataupun mana-mana orang? Open circle, open. Open circle, okay. For me, hasil medak movie hari David Fincher lah. For me, movie David Fincher, cara yang lepas tu nama medak movie David Fincher, contohlah movie Seven atau ke movie Gone Girl kan. Ya, cara cara you shoot, nada tu tak dahsyat lah. But yang yang penting adalah ia menyampaikan ceritanya dengan shot yang tepat. Ukai ukai show off cara shoot, but cukup-cukup apa yang diperlukan awak ke ceritanya dulu hari show off skill. Ya, okay, faham, faham. So, nya, nya adalah antara keni kurang madah apa yang menyebabkan nuan tiba-tiba berminat. Okey, itu soalan udah. Okey, tu terus ngagai topik. Okey, topik pertama tu adalah perbezaan ideologi di antara videographer bebas atau freelance dengan production. Okey, laban mayuh orang nafas. Laban production, contoh bakal production yang lebih kepada penerbitan lagu-lagu Iban, tidak ya terlalu disekat dengan keadaan bajet. Kadang-kadangnya tersekat. Sebenarnya idea untuk agaknya memang bisa. Contoh, untuk aku pun untuk karya aku pula untuk aku ngai bekerjasama dengan ini, okey? Tapi bendanya aku ngai kena kurang madah, aku ngai melak ke sini ngapa? Okay, nya maksud aku tadi, aku ngan relax sini apa, mana yang aku perlu ikut flow lah, mana yang kena kena merek imbuhan yang setimpal. So dalam keadaan industri kita dia tu yang nak banyak yang mampu, so apa yang nuan boleh jelaskan apabila terdapat ataupun berkeni nuan kak huraikan mengenai namanya perspektif nuan sebagai videographer bebas mengenai isu itu? Isu as in budget lah mostly. Nama mostly kebuah lah. Like, nama kebuah, maksudnya nama kebuah production, cara sedap ngadu videonya, approach sudah yang lebih kepada keluar asal yang keluar, asal just keep on bisik lah, not terlalu Dia sebenarnya banyak perspektif sebenarnya bisik yang jenis, contoh untuk bakal kumpu, I'm not, sebenarnya I'm not a fokus pergi videographing, tapi disebabkan di dalam productionnya nadai orang yang mampu buat ataupun nadai nadai orang yang boleh buat, aku terpaksa study study and benarnya kira macam yang kata tiga department aku kontrol habis. Mana ya, even aku nak suka, aku kena buat. Laban aku ente ente previous aku pun single, orang bukai ngagak aku dari segi shooting apa semua. So berkeni nuan kak huraikan untuk orang faham apa yang pihak freelance videographer mahukan dan berkeni cara ya untuk kena kurang madah, kena kita gabungkan kedua-dua bahagian, mana ya pihak production dengan freelance. So berkeni nuan ka ngatur dari segi setting budget, proposal, so untuk videografernya bekerjasama dengan banyak production berkenyaklah sebenarnya. Yeah, the thing is the pasal because video ataupun music or basically any benda kreatif tu ia something yang ia nadai inherent value. Maksudnya ia nak bakal air eh. Macam ti air, no, nyamai no ngelengkah harga lah banyak air. Semua kita yang menggunakan air. So ia boleh set no harga kira sebutul sedikit lebih kenyak lah. But video it's susah nak set ke harga. Laban benda nya sangat subjektif. Mana buat nuan video mungkin jahit buat orang. Jahit buat nuan video mungkin mana orang. So I feel like sebagai videographer, I have to be flexible kepada apa yang klien kau. I can give my input, but in the end, klien adalah yang mengeluarkan duit. So I just follow and try to advise my best untuk steer kepada the best way to get apa yang klien kau. So talking about that, so pasal nak budgetnya tadi, I feel like ngaya dia kita tak baru beli kamera, baru belajar limit dari YouTube apa semua, lalu kau mencas orang 1,000, 2,000 kenyang. Because again, ulang lagi isu yang tadi, benda kreatif dia very subjective. So untuk aku nge someone pun, ia bukan pasal nak, ia bukan minat pasal berapa hari aku perlu shoot, berapa hari aku nya. Kadang-kadang kan selalu lah tu paling paling selalu orang nyebut begitu. "Oh, video aku seminit aja, nak patut ngemarnya." No, it doesn't work like that. Video, it doesn't work like that. Video tu walaupun videonya 1 minit, tapi bayangkan dia minta dalam videonya, okay, saat 1 hingga 10 aku bawa bawa kucing. Saat 11 hingga 20 aku bawa sibu. Dan tu sampai berbagai tempat. Berapa dah budget berangkut ke barang ke setiap bandarnya. Walaupun ya seminit je. Tapi 5 jam video, orangnya berjakuk ketuk aja. Oh, senang. 100, aku boleh beri. Dia ngacau lah banyak dia aja deh. Tak tekan rekod je. So it's susah nak kok like madah ke like berapa harga apa semuanya lah, macam ti orang nanya aku harga music video apa semua, I have to berandau dulu lah like apa apa exactly yang wan kau. Paling senang apa aku nemu, apabila orang ada approach aku, maksud dia tidak kalau mendak video aku, so there must be one of my video yang you suka stylenya. So I just ask which of my video yang wan paling tertarik, so I know dah yang pun mindset kau kau kini. Ha. Yalah, bina status dulu, bina your status, your reputation as a videographer, keep on consistent work nuan memang sentiasa mana. And then you can kira rega na sepatutnya tinggi gik lah because you are able to maintain consistency, konsisten hasil kerja nya sentiasa mana. If non jenis videographer yang tu video tu mana, video the next one dua tinggi dan nak tu jadi nak tu berapa. So ngai jadi kan man ngecharge nya sampai berkenyak because you cannot maintain consistency. That's the key lah. Sebedau nak kau ngecharge orang untuk servis nuan, pasti kena mampu capai a certain level of standard dulu yang guarantee walau apa berlaku, no boleh guarantee capai standardnya sekurang-kurangnya. So untuk bekerja dengan production, sorry ya, baru nyebut, untuk bekerja dengan production, for me, a freelance videographernya, non you have to build a status lah. So for the first few videosnya, nanti nuan nang kalau boleh offer reproduction, you should offer yourself, try to work out a deal. Okay, aku ngadu yang kita sebagai production company yang terkenal, promote kerja aku, tag aku, promote my page. Di laban bayaran, walaupun orang madah, oh, ni ndak boleh berhidup, ndak boleh makan, no exposure. But at a certain level, no baru start kan, memang no perlu exposure. So you have to mereka invest lah. Anang anggapnya sebagai non rugi masa na shoot atau no, you are investing for exposure-nya. But make sure deal non production company-nya solid. Ya, betul-betul promote lah, betul-betul naikkan exposure. So I think uliah lah nanti dan macam production company bisik ketemu ke videographer yang berpotensi, tapi yang berapa kalau kerja like any big work kan, sebenarnya for me it's fair to offer exposure sebenarnya, as long as clear lah which apa yang diboleh setiap pihak, for me lah, yeah. So I hope that, yeah. Tadi, mana ya tadi kena kurang madah mesti kat betunggak mua dulu first. Udahnya mesti berbincang untuk kenal pasti atau ke kena kurang madah agar benarnya nanti semua kerja win-win situation. Ha, win-win situation mana ya nak terlalu merugikan pihak videographer, nak terlalu menyakitkan pihak production. Laban okey, aku dah tahu jenis yang open bila bercakap mengenai standard standard price, okey. Aku nak production bukan, tapi aku pun study ngau sebenarnya bahagian-bahagian penyelarasan harga aku sebenarnya banyak diambil aku daripada production yang aku pernah bekerja. Okey, di antara ya adalah betul-betul lah. Aku nak peduli sedap production ni. Kan anak apa lah aku dah nak kerja yang sedap ya. Contoh Irama, saya bisa standard for one music video. Sedap yang akan buat dalam 300. Ya, the normal price lah. Ikut zone, munyi kenuan tadi dia ikut zone. Mana ya? Entah ya zone Sibu 300 mengikut di mana videografernya. Maka contoh aku tetap entah area itu aja aku boleh 300 paling met lah. Udahnya tapi di awal munculan aku sebab aku pernah buat sampai satu singlenya 2000 and then untuk audio aja 1004, so balance yang maksudnya dalam 600 video klip mainnya cuma udah dibayar sanoknya, cuma ya mainnya hold kan sekejap yang empu project biar lebih dayuh lah apa yang kerja ke laut. So apabila aku turun ke industri, okay, apabila aku turun ke industri, bendanya nak boleh, bro. Maksud punya tadi, sino dia benda mua sedai bila kita mention that price. Mana ya? Even kita madah laban bila kita mention 2000 ataupun mungkin dalam 600, kita dah expect dah bisa satu tas kerja untuk agak storyline, storyboard. Okay? So apabila yang go to the ataupun go to the kebiasaan production, okay, dalam contoh 300, amang bias dia pun dia akan ngagak dalam kebiasaan. Mungkin memang nanti aku pun aku rasa serba salah ya. Dia bergantung kepada who is the singer. Okay. Contoh nanti dia check all of my video, bisa video yang okay sebenarnya, aku jaga yang pun editing apa semua. Video adalah penyanyi yang betul-betul jadi perhatian ataupun kena kurang ayam tempatan. Okay. Biasanya kadang-kadang aku ngambil shot daripada drama, susun balik di dalam lagunya, dia sesuai dengan leka lagu. Mana ya penyanyinya just shoot part vokal dia aja. So bendanya kadang-kadang aku netizen nak faham. Nak faham laban. Baka contoh baka tua tu akan explain pangan nyadi. Okay, baka ngan nuan apa review suba enti lagi ingat nuan ka explain ngagai rakan industri why you do that is pen susah laban sida yang ngai faham. Nemu tu masuk nemu nu masuk. So faham why nuan buat keputusan drastik untuk buat benda tu sampai sehabis yang mungkin. Mana ya nuan tak mata sida ya. Okay, laban orang pernah nuan setahun jagung. So tu kena kira macam nuan namanya untuk cari tempat untuk diri sendiri dan buktikan kepada sida ya macam-macam benda yang boleh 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 dibuat. Okay. So dia tua tu adalah untuk untuk mencari satu titik persamaan. Mana yang lepas tu apabila benda tu dah dipeda orang, dah didengar orang, laban dah ada orang, ia akan kira macam senang gig jalan untuk videographer freelance masuk ngagai production. And then production pun agak nyamai hati untuk berikan peluang ke ya, mengikut projek. Contohlah, nanti bakal aku bisa orang agak projek baku. Dia invest invest berani invest yang agak besar. So aku akan gigap videographer yang betul-betul pandai. Ha, kejap masuk tu. Ha, makanya agak dari pembuatan pembuatan movie, okay? Mayuh orang namanya complain ataupun mayuh orang menegur part angle aku nak cun and then aku buat editing bisa silap. Pak maya aku agak BPSA tu last year memang banyak bila aku cek-cek balik kadang-kadang one, two, three, action benarnya apa masuk dalamnya. And then bila aku kata tarik balik, aduh, viewer ya dah tinggi, bro. Viewer dah tinggi, bila dia tarik balik, pernah terjadi kes dunia underground bila ia di-upload dua kali, ia akan drop terus ratingnya. So, apa yang aku boleh buat adalah biarkan aja dia and then try edit secara online. Kan bisa edit secara online by YouTube, betul? Yeah. Try edit. So tapi yang memang akan nampak cacat lah bila kita ngacau yang main online memang yang akan bisa sesuatu yang akan cacat. So that's why aku pendekatan untuk capai target dulu. Bila udah lebih 100K view baru aku akan edit dia. So bisa orang yang dah faham, bagi aku netizen tidak ada faham, cuma mungkin pendekatan aku lebih lebih kepada pedak ya, pedak nemu nemu ku mayuh mayuh netizen yang akan nak berpuas hati bila bila sidak yang pu komennya macam nak di reply. Untuk untuk aku aku yang paling penting adalah we take action. Mana ya selepas orang yang komen, if komen yang betul-betul agak kurang menyenangkan tapi sebenarnya bisik pointnya dia, kami akan delete. Sebenarnya why kami delete? Why kami delete? Banyak orang tanya laban untuk channel, contoh bakal channel nuan bila bila banyak sangat yang contoh bakal benda-benda yang like lucah, nak benda-benda terlalu like menghentam. So untuk viewers yang di masa hadapan yang baru-baru masuk-masuk channel nuan, bendanya akan rasa macam okey bakal aku medak lagu sana tu. Sebenarnya okey suara ya, cuma yang bisa beberapa poin yang macam nak cun. Dia sebenarnya bisa potensi, tapi apabila aku medak komen dia orang hentam ya, ah, aku hentam sekali. Aku hentam sekali. Benar sebenarnya. Bagi aku bagus untuk nadai untuk aku tapis daripada aku kekalkan komen-komen yang kurang memberangsangkan. Bukan kita akan medak aneh aja, tapi kita ngambil actionnya. Maksud punya tadi kita medak dan tidak ada angle nak cun. So baru kita akan try. Next project kita ambil angle by angle. So bagi aku bendanya orang kena faham lah. Tapi munyi aku entik contohlah nanti aku lepas gawai tu aku try namanya berbincang dengan Finas balik laban bisa sudah ya namanya bisa rakan-rakan di dalam Finas nempu ngasuh aku try untuk dapat ke dana. Munyi aku nanti dana no wonder munyi aku ataupun dah susah untuk aku lepaskan bahagian videografernya, videografi atau ke sinematografi yang agai kurang maka kita. So aku fokus on the board dengan pengarahan aja, directing aja sesuatu movie. Makanya sebenarnya contoh 30K bagi aku okey lah. At least sebenarnya boleh boleh merek videografer, bala pelakon mimit. Maka kami yang buat untuk YouTube, kami kami bergantung harap dengan hasil daripada apa yang kami buatnya. Mana ya bila benda masuk channel, bendanya akan menghasilkan duit, bendanya lah dibagi kami menggunakan kontrak. Ya sebenarnya bagi aku so entah ku ngandal kurang jadi jadi ngambil bahagian editing agak susah laban. Benda nya kitai empu channel. So kitai kena buat. Kena maksud kita reh. Tapi untuk kita masa yang panjang munyi ku ngono bala aku tadi kenapa banyak orang tanya bisi bisi sida mengisukan nama hal dek enda ngelaban Sydney sebab maya contoh ba enti nuan lagi ingat kes dengan lagu Nujah nya maya orang nanya why you not push Sydney, why you not backup me ku sida ya. Okey, hari tu aku meri kenapa kenapa ya, laban industri tu selalu move. Kita nak nemu munyi aku ni nemu piala rusak aku guna khidmat sini. Makanya mas so nak perlu kita ngagak apa-apa laban bagi aku cara paling penting adalah bersemuka di sini ataupun try berbincang. Hanya maksud tu. Bahkan nuan nuan pun bisa perspektif nuan, bisa nuan pu kini kurang ada nuan pu pandangan. So benda terbaik adalah bertemu. Laban tuan boleh itu boleh bertemu. Munyi aku tadi, apa gagak aku ngai pandai mayuh orang dah kenal aku, mayuh mayuh sidak yang ninga-ninga cerita pasal aku baka Adri story-nya Adri Seven, dia ninga-ninga cerita dari aku pasal hari orang-orang bukai. So yang ambil pendekatan untuk berjumpa ke aku baru yang nemu baka ni ideologi aku, baka ni aku pu perspektif. Okay. So bapat bapat namanya bahagian production tu tadi tu kira macam udah nyak lah kira macam udah tertemu satu titik persamaan di mana videographer freelance kena kena ataupun production kena beri peluang kepada videographer freelance untuk buat projek and then bendanya kena dibincangkan secara bersemuka and bincang baguslah munyi korang kena on the table. Ya, yeah. Ada ada utai nak boleh ya, betul tak? Ah, nyak pan ah, nyak pan munyi aku tadi apabila contoh bakal kerja memang bagus, laban di dalam production bahkan kau nak bisa orang yang memang spend nya adalah penyanyi di bawah naungan, bisa penyanyi yang sidak yang mayang. So untuk yang sidak yang spend nya, lepas sidak yang spend banyak, so aku harus menghargai sidak ya dengan setup team yang bagus. Maka contoh dalam music, aku set up bala sidak Will Masterpiece, sidak Kibe, orang-orang yang orangnya pun semua dibayar untuk sesuatu lagu. So the next is bahagian video. Mana ya aku ambil pendekatan untuk giga orang yang talented untuk video. Janji yang pentingnya bila aku dah nemu rega ya ataupun dia boleh dia dengan rega yang bagus dengan penyanyinya setuju, ah jalan. So bagi aku kena tua untuk ngiga satu titik persamaan. Laban laban secara jujur ya, why aku nak pernah best nuan laban nuan bisa potensi dalam industri. Dan besar potensi nuan. Empai ge case namanya bala kabar-kabar aku dalam industri best nuan. Empai ge case yang sebab memang aku dah follow nuan tu ensera. Laban minyak nasa cikgu cikgu Sheldon yang yang dipedak aku minyak aku empai tu bedak nuan minyak. Laban nuan lebih kada belakang. Aku bedak Cikgu Sheldon ngadu-ngadu ngadu ketu ada budak ketampu video cover siapa nama yang dia sebab anak cikgu betuang dia sebab yang lagu baru panjai nak kita masalah. Ah, nya sebenarnya. So titik persamaan dah temu tu tu, ambil sedak kemedaknya udah nemu. Okey, tu terus ngagai ni bagi banyak-banyak video nuan buat masa tu yang nuan rasa my masterpiece. Pengingat tu ni bagi video. Dan, Oh ya, sementara aku buka dulu, aku just kau madah lah like usually orang mempersoalkan like harga yang kan, but nama kebuah harga aku punya is simply because aku bisi team. So apabila orang merunding, "Oh Sydney, no ngadu video aku," people imagine yang aku kediri nurun shoot. No, aku director. Danya bisi director of photography yang in charge of lighting, bisi gaffer yang masang lampu, bisi grip angkut barang, bisi make up artist, bisi editor apa semua. So, nyak lah kebuah ya tak patut untuk 300 berbagi tubuh lima. So, dia lah tak logik lah. Nama kebuah orang mempersoalkan, nama kebuahnya sampai 1,000, 2,000, sampai 3,000. Kati kau nak tip bagi lima, tapi nama kebuah aku insist ya bisi team berkenyak. Laban. Sigi lain-lain idea. Lain-lain idea yang mau boleh gabungkan untuk capai maksimum yang mampu lah. Because kawan aku siku director fotografi Syarizan yang memang study cinematography. So ia boleh medak dari perspektif dia berketing masa shot yang cantik lagi. Pedak gaffer ah, yang madak oh okay lighting tu boleh set up betul betul betul. Editor pun ia macam ia meri oh mungkin nanti nuan ngadu betul lagi dengan nuan shoot betul aku boleh edit dia jadi betul-betul. So yang macam this a collection of idea yang jadi sikit one grand idea instead of just one person does everything. So nya kebuah idea kenyak nya kebuah rega yang pun berkenyak ke. So apabila orang bayar 1000 2000 aku nak ngempok 2000 nya sekali aku berdiri. Eh, not at all. Adanya aku bagi lagi tubuh tiga, tubuh empat, tubuh lima kadang-kadang sampai tubuh lapan bagi. So pandai-pandailah matematik sendiri tak patut tak 200 bagi tubuh 8 berapa nya kau siku termasuk talent lagi ya. So aku main everythingnya aku kira basically jadi producer sekali bab laban aku ngigok talent and aku insist on ngigok talent yang aku nemu ia mampu capai a certain level of lakonan and commitment and discipline. So nongan jadi just oh baca induknya ah tapi nak tak kalau medak berlakon, tak kalau medak berkena gawa, dia nurun set on time kedak. So benda-benda berkenyak yang I make sure awak kena kacau mood orang tengah shooting. Those are very small small things that as a director you have to be aware of, like benda yang akan kacau mood masa shooting, benda yang akan kadang-kadang you're not mampu capai, you just nampak bajik aja. Tapi you're not nemu apa ni, you're not nemu untuk capai a certain expression ataupun a certain emotion ya lah. Okay, for music video yang paling ku bangga ya tadi, yang paling ku rasa macam my masterpiece would be ku bedak semua itu pun macam for me Belalai lah. I still feel like Belalai Alicia Liu. It's a music video yang orang jarang bedak. I think not semua orang lalu aku, tapi semua orang kan lalu aku. Probably lalu aku hari music video bukai, but not this one. Jarang orang nemu music video tu. Belalai by Alicia Liu. Why? Because 90% of apa yang aku imagine jadi. Oh, okay, faham. Okay, tu ada bisa satu soalan daripada Menua Hassan. Okay, soalan ni berbunyi, what if artisnya bisa team yang pu, like mua kedire, and then kedire, and then maksudnya tadi, aku rasa maksudnya tadi, ia perlukan nuan aja. Ia perlukan nuan aja. Okay. There's a reason aku bisik team kediri. Laban kami dah ngelalau pangan diri, kami dah suah ngadu kerja bersama pangan diri. Selalu bang. So kami dah biasa ngau pangan diri, kami dah nemu shortcut ngau pangan diri. Kadang-kadang ngau Ijan kan, ngau Syarizan yang selalu ya jadi DP ku. Aku ni pun nyebut pun, aku just tunjuk punya aja, ya dah nemu nama tekak tu. So that kind of benarnya jimat masa, and then aku nak perlu maneuver macam ah begini ku kok madah ngayo yang aku tak suka nama tiap duanya. Nadai kami dua dah terbuka, nadai lagi dinding buat antara aku. Just boleh madah Ijan aku nak sukanya tukar nanya aku boleh madah berkenyak, nadai lagi aku perlu ngingitnya nya nya dulu ka apa semua ah nadai nya tiba-tiba. So perlu nadai ngambil hati orang. Nadai masalah ulih tikok mai aku ngagai team bukai. It's just that aku irau ke cara gawak kita mungkin tak sesuai lah. And kadang-kadang benda berkenyak ia boleh ngasuh proses shootnya lagi not untuk tak jadi lah. And even buat Hollywood pun begitu. Tina mendakkan banyak dan balo director of photography bo apa yang buat Hollywood kan macam Quentin Tarantino. Ya selalu ngo Richardson macam yes, there's always the same team bah. Selalu director tu dia yang mesti ngo DP tu. Director tu yang mesti ngo DP tu. Lepas sesuai dah biasa gawak apa diri. Jarang kok berubah. Awak cepat. Entah bukannya contoh entah dari segi perspektif aku contoh kita dapat projek satu projek untuk buat movie. Laban bila aku action film why laban filem terlampau tinggi yang pu kena kurang ada yang pu quality level terlampau. So kami ambil tinggi pun aku boleh nyebut dia telefilm. Telefilm ataupun baruh mimit daripada telefilm lah. So enti sema lah dapat peluang untuk kita collaborate. So aku lepaskan bahagian shoot mana yang all the DP apa semua editing, aku lepaskan bahagiannya kepada nuan. Okay? Tapi naskah skrip, pemilihan pelakon, okay? Pemilihan pelakon dengan bidang dalam pengarahan back to aku. Ini maksudku. So, begini nuan pu opinion. For me, if aku di approach untuk directnya kan? Nak maksud punya tadi, we work as a one team. Okay kena nuan if kita daripada dua team berbeza tapi bergabung. Tapi maksud punya tadi dari segi nuan adalah pengarah sinematografi ya. Maksud tadi all things are about shoot, camera, editing, lighting. Aku berikan kepada team nuan. So aku akan jaga directing the movie, script, storyline, udahnya pemilihan pelakon dengan kenyak lah, lebih kepada berkenyak. So apa yang nuan boleh perkatakan? It depends on projectnya. I feel like if aku kediri, aku without my team, the project would have to be very very interesting for me and a good payment lah. Ya, je. If without that, then I would strongly suggest that aku boleh main balo aku. At least lah balo gaffer, balo grip ku, balo best boy ku boleh baik. Macam that there are people that I'm familiar with lah. So not mesti aku kok mesti kok director tu je. Not boleh agak kita be professional lah, macam boleh agak kita be open to gawak ngau pelbagai orang, but there must be, for me there should be some familiar faces lah. So, mana yang tadi munyi ku tadi bila aku dah menyerah all things about shooting again one, mana yang director the movie adalah aku. Director the movie dengan naskah aku sediakan dengan pelakon-pelakon. So Dua akan jadi satu satu kepala, satu kepala bergabung, nuan akan jadi pengarah kan bahagian filem yang kadang-kadang bisa pengarah sinematografi ya, yang fokus kepada editing apa semua. So mana editor nuan milih namanya orang kenyaga lighting, everything is nuan milih bagian. Mana cuma dari segi tone, directing the movie ya, genre ya, directing the movie and then pemilihan jalan cerita ataupun naskah aku. So okay kena nuan untuk berkenyang? Yeah, sure. I would usually before aku decide, aku akan medot dulu lah projectnya pasal apa and then I would need to see the contentnya, ada kayak sesuatu yang I'm capable of doing and also would it be interesting enough for me. So but there's no point aku baduk gawa apa semua tapi aku agi got stuck ngagai benda yang aku nak suka ngadu. So if it's interesting, then most likely aku memang akan berminat untuk join. If it's not interesting, then maybe aku akan quickly suggest someone else lah. Aku nak akan biarkan tergantung punya lah. Betul. So contoh kan kan aku memang bahkan nuan gak benung apply untuk Finas dana mikro untuk 30K, untuk 30K. So aku kak sidak ya sebenarnya suggest untuk aku naskahkan balik ataupun naikkan naskah aku nya ke layar perak. Tapi dengan get freelance. Why? Why aku milih freelance? Laban nanti dia buat under Finas boleh. Dia boleh pula under Finas. Cuma the problem is tidak ya akan milih who is the yang bahagian shoot. Yang kemudian contoh maka keadaannya aku perlukan team nuan, okay? Untuk handle kamera, handle everything, bahagian editing apa semua. Maksud dia tadi dia nya producer still the under my channel. Maksudnya tadi. Laban ada under Finas tentu yang pu hak penerbitannya back to Finas. Betul tak? Kita dengan agak makanya maksud kau. Ya. So nuan bisa bisa expectation untuk terlibat dengan agak nuan udah medak asal aku dapat tu nuan tertinggal medak aku pun dunia underground. Aku pun cuma punya aku agak terlampau banyak kelemahan. That's why aku letak sebagai standard drama drama YouTube. Kita letak filem. Dan. Takut orang besai lagi. So naskah yang bekenya aku angkat ke layar perak, cuma aku perlukan tim yang bagus. Jadi maksud ha. Ha, so bagi aku anak mungkin kan nuan enggai, betul tak? Ya. Eh, bedak dulu konten. Bedak dulu naskah ya, bedak dulu kayak. Ya, I need to see tanya lah like what kind of project apa semuanya, what kind of siapa lagi yang terlibat apa semua tu banyak lah. Because I need to see, I need to be able to predict lah apabila bendanya dah siap, like because nama aku kan bisik buat dia lah bah. So nanti the final outputnya is not something that I'm not gonna be proud of. So why bother aku kok gau? So I need to know a bit more information sebelum aku decide untuk ngau atau untuk. So it's not a simple siapa yang terlibat lalu dah. No, I need to see also apa kontennya, dini yang kau keluar lah, begini cara yang keluar lah. I need a bit more information lah before kuliah. Okay, guarantee join. No, yeah. Masuk punya tadi laban aku pun target this year adalah untuk keluarkan satu benda yang lebih besar ke. Tapi aku nggak anggap filem. Aku just anggap yang macam nuan ngagak something like a film ba channel nuan. Tapi ya agak still the under Sydney. Nemu masuk ke nuan. Ya, okay, produce under ya produce under Sydney. Makanya aku kan agak something yang masih still produce under aku. Laban aku kan agak yang hak penerbitan, hak cipta. So cuma aku perlukan dana daripada organisasi yang besar untuk support dari segi sesuatu yang berbaloi lah untuk kita ngaji orang dari segi video. Kejap masuk ke sebenarnya. Ya. Ya masuk ke tapi dan nanti semua benarnya jadi I will talk with you tanyaklah secara lebih menyeluruh. Kita akan deal dia secara lebih menyeluruh. Punya aku tadi aku rasa mungkin ya nak akan jadi satu masalah lah. Laban akan stay cari satu titik persamaan untuk jayakan bendanya. Ha. Dia maksud tu. Okey, tu terus ngagai topik yang seterusnya. Topik tu seterusnya. Ya. Okey, tok mungkin agak panas. Kenapa pilih untuk review music video Iban dalam keadaan nuan nemu kita itu susah untuk ditegur. Tak ngelaban. Ha. Nuan memang dah expect benda atau aku bukan main? Ya, apabila aku decide untuk ngadu review music video Iban, memang aku nemu at one point probably orang ada basic some people tak akan setuju. Even though aku not expect yang the kind of backlash macam sarinya, I don't expect ya that to that level lah. But I know there will be some kind of orang not setuju. Which I don't mind because just because kita tak setuju ke sesuatu benda, tak bermakna kita itu boleh tak bermakna kita itu boleh berkawan lagi. Kan we can be friends but still disagree about things. Macam contohlah aku bisik kawan kau semua, kawan mana memang kawan semuanya. Tapi ia contohlah, ia not support LGBT, aku support LGBT. Nak mana mau bantu tu kawan lah, tu nak sama runding lagi. Being an adult, but someone yang mature, someone yang dah matang, we should not think like that lah. Laban mensia lain-lain lah. Kita lain-lain runding, lain-lain cara, lain-lain pendapat. So takkan lah nak berhidup ke runding nuan aja. So for me, doing music review ibannya runding ku seranya, my main objective, my main goal untuk ngadunya adalah untuk muka mata the general public, mugi what to look for. Apabila nak mendak music video Iban, awak sudah bisik some kind of knowledge untuk nemu, oh, kalau aku tengok Sydney nyebut sebab tip pasal berkenyak kan nyak ketegal yang pu setting slow mo yang tak betul nyak kepunya nampak macam nak. So apabila level of understanding audience dah makin tinggi, sidok expect quality music video yang lebih tinggi. So kalau production company nadai ke pilihan, you cannot be cukup-cukup udahlah semadi nadai, you have to step up also. Laban audience pun udah minta level berkenyang. And for me, zaman diatu dah 2021, even telefon pun boleh shoot 4K, there's no more excuse untuk madah ke, "Oh, kami tak sempat ke, kami, oh, tu lah, bisik tu tu." Because when you do video, once dah keluar, ia keluar. Ngan jadi nuan, contohlah, tu bukan aku nyebut tu, Jackie Chan nyebut tu, apa boleh ditanya semua. So, orang nemu Jackie Chan tu, apa boleh ngadu si tanah, ia sampai beratus-ratus take. Nama pun dia kok maksudnya perfect. And dia tanya orang, nama kamu sanggup sampai berbulan-bulan shoot sikit scene je maksudnya perfect ke? Nama reti tak apa beza lagi. Lepas yang mana film is forever. Once dia dah pansut ke pawagam, non boleh tarik pulai baru. Apabila orang medak movie non lagi, orang minat nemu bad movie, good movie. Nah, dari oh, mungkin dia banyak shootnya sebab dia sakit kot. Takkan dengan nuan sebagai pelakon no kok mansang lagi setiap pawagam no madah orang, "Oh, sorry ya, buat scene tu sebab aku bisik sakit. Sorry ya, buat scene tu sebab aku bisik kok ngusung-ngusuk mimet ko." There's no such thing. So, once benda dah masuk video, apabila no benung shoot, always in the back of your mind no always berundang. Benda tu ah, once sudah keluar, aku boleh tarik balik. I have to do my best. There's no excuse. I have to do my best. Lelak berkeni apa aku sarinya, aku tak boleh mengena alasannya elok. No. So, for me, review music video Iban tu is a way that satu, I can help to improve the general expectation of audience ngagai music video Iban. Because it's always a joke. Tu, sebab if you go back 10 years, 5 years ago, memang orang selalu bertundi. "Oh, jahit lah music videonya, bukan music video Iban." So kita jadi bahan jenaka orang lain, but kita jadi bahan jenaka orang lain. Malukah kita Iban jadi bahan jenaka orang berkenyak? Di pada orang di jadi meme deh. Pada orang, "Oh, jahit lah music videonya, bukan music video Iban." Dia jadi meme bak kita, budaya kita, industri kita. So nak malu kan? I understand nama kebuah kebanyakan production company ngadu yang music videonya kena ke jaga orang semadi nadai budget. Cukup. I understand. Yeah, totally aku faham ku. But I feel like dah level tahun 2020 ah, you can learn to do videos dari YouTube. Anybody can just buka YouTube and learn apa basic ISO, aperture, shutter speed, apa 180 degree rule, apa punya macam-macam rule, the space technique, eh, apa semuanya boleh dipelajari dari buku bah. And dia tu pun makin mayuh videographer yang banyak freelance videographer buat seluruh Sarawak, Baloi Iban, buat semua. So there's no excuse anymore untuk padah ke untuk lihat. And pasal nak backlash yang sebab I don't know why lah, I feel like aku respond directly lah buat itu ngagai sidak ya. Tik sidak mesti medak lah. For me, Confirm bisa medak, bro. Tik mesti medak lah. I feel like betul lah my respond. Apabila orang madah yang aku director Setahun Jagung, apabila orang madah yang aku tu menemu ke diri, apabila orang komen pasal bahasa Iban ku setengah Iban by the way, and then apabila orang komen aku tu macam menemu ke diri, ni hasil yang pu, ni album lagu ya. Okay, yang pertama, satu, aku nada komen pasal lagu. Aku nada komen pasal lirik, aku nada komen pasal melodi. Walaupun aku cikgu muzik, aku nemu, aku boleh explain benda begini, tapi aku nak leku. Laban aku, fokusku, videonya aja. Nemu ku scale ya, nemu ku chord progression ya, jeda ya, perfect fit, perfect. Nemu ku. The music theory aku boleh breakdown lagunya, no problem. But that is not my focus. Aku bercakap pasal video je. Bisik aku nyebut pasal lirik, aku minat madah ke apa kaitan videonya dengan liriknya ni aja. Lirik dia bercakap pasal tu, video ya adakah yang melambangkan cerita yang sama? Adakah yang terlalu direct ataupun lebih subjektif? Which I don't mind with whatever choice you do, it's fine. It's just that the execution of the idea nya tadi lah, translation dari maksud lagu kepada videonya. Nyok yang aku bisik nyebut mimit, so bisik orang salah faham bahawa aku bercakap pasal lirik lagu, which I didn't. And then dua, apabila Ramadan aku director Setahun Jagung, apabila Ramadan temnya, I don't mind, memang pun aku matur, I don't learn this cara aku sigit pun bengkel Finas pun dok kalau join benda tu aku nak ada belajar secara direct ataupun formal training and I don't mind. It's just for me, aku pun lalu berjual ke baju aku pun boleh untung, so I don't mana-mana lah. It's just that aku badu, okay, I explain why aku badu got ngadu review music video selepasnya. Bisi lah, selepas video nya aku bisi ngadu dua tiga iti dan aku badu. But why aku badu is because tujuan utama aku ngadu review music video nya dah hilang. Laban video nya aku adu selepas video nya ke viral nya, nadai te bukai komen dia. Orang berjaku pasal insiden nya. Sedangkan niat aku ngadu video tu adalah untuk ngasuh orang berjaku pasal video nya, berjaku pasal the art of making video. Awak korang nemu gi, berpenemu gi pasal ngadu video. Tapi orang berjaku pasal te bukai buat komen. So aku badu laban tujuanku dah dilencongkan orang begini. So now there's no point lah nama reti aku ngadu gi. Yang kira macam bila dia ngadu ni macam kira macam dari guna laban kini kurang madahnya anggapan some of people nya dah condong. Ya. Macam tu dah. Tak, dah kira. So there's no point lah. No point. So aku pun memang namanya banyak kan nak review-review untuk filem, untuk music video luar. So that's why dia mendak pendekatan tu sangat berbeza. Walaupun dia ya agi ingat ko, cuma aku minyak nak alert yang dia ama-ama bisa minta. Memang bisa minta dia minyak. Cuma aku nak alert. Okay? Cuma aku nak alert. Jenis yang macam I will support who is want to make something for my karya. Makanya maksudku tadi dari segi mungkin mereka ngadu ke leka lagu, mungkin orang collaborate apa semua. So mainnya aku pun expectation apa banyak komen deh. So bagi aku okey, tak, takut lagi aku main semua apa semua. So ini end apabila aku mendak benarnya jadi orang nggak salah faham balik. Why? Laban macam aku nak backup orang. Orang tidak kena ingat satu benda laban bakal kurang lama orang yang dah kira dalam 5 hingga sebenarnya dah lebih satu dekad dah dalam namanya berkawan dengan orang dalam industri. Cuma yang betul-betul menonjol is tahun 2017 as a producer juga. Bagi aku laban aku dah banyak mengenali banyak orang, kena dah terlebak menerima kecaman, aku nak boleh cepat melatah. Mau masuk aku kan? Betul, ya. Aku nu cepat melatah. That's why sudah madah, eh, nama lu nak nimbak Sydney. Nama lu nak berkata, eh, relax, aku mau aku perlu temu mua. Contoh, kami dua press, okay? Mayu orang beranggapan bahawa kami dua press tu masing-masing bisa ego. Sedangkan orang, why not ngagak kolaborasi? Okay? Mayu orang anggapan dia punya. Tapi bagi aku untuk naturalisasikan balik bendanya, aku invite Presley ke dalam satu segmen. Okay? Untuk orang how we talk, how we kena kurang ada berbincang mengenai ideologi masing-masing. Ada bentuk kenapa? Benda paling penting yang sebenarnya bagi aku. So, ngambil orang sari tu nemu why aku nak shoot Sydney, nak nimbak Sydney, laban bagi aku perlu beri peluang Sydney untuk kenal aku, and then aku pun beri, Sydney pun mesti beri, kena kurang mana, aku pun mesti beri peluang di sini kenal aku, and then sebaliknya lah. Makanya ya, sebenarnya kalau penting lah laban berapa umur anda 30 dah, Pak? Baru 30 dah tahun tu. Under 30 dah. Ya. 30 dah. Lahir 93. Ah, sama. 28. So, bagi aku tua tu adalah dengan beberapa orang dia adalah peneraju dengan pemangkin industri di masa depan. 10 hingga 20 tahun datang. Nakkanlah tua munyi aku bermasa mua belah bersama industri. Ini mau tiba-tiba bisa satu anugerah hilang, tiba-tiba tua bertembung. Sebab kes yang lepasnya, nakkanlah aku nak uliah nyelap ke diri, kena masuk ke tadi. And then di dalam satu kumpulannya aku sanggup lepaskan satu orang demi survival 60 orang. Ha, faham tak maksud kau? Tu je aku boleh lepaskan. Entah yang dah setuju aku boleh lepaskan aku demi survival satu victim. Ha, ni bro, ngambil nuan dah nemu, and then sebenarnya tu pun aku dah explain dengan nuan, cuma tuan dah berlaku secara berdepan-depan. So bagi aku penting lah. Dan di masa depan banyak je projek yang aku besar kemungkinan memang akan libatkan nuan. Bo masa tu laban aku ada banyak benda yang nuan sangat bagus di dalam kerja nuan. Cuma ini kurang ada. Cuma nuan on the way untuk membuktikan kepada orang yang enda boleh nerima nuan nya, nuan boleh buat. Kaya maksud tu. Macam dulu juga orang ngumbai ku enda ulih ngaga, orang ngumbai ku enda ulih ngaga. Aku buktikan sampai nuan tu semua. Benar nya penting sebenarnya. So yeah. aku tadi ha ngambil orang nemu. Okey, sini dengan Wandi nadai nama-nama. Still okay. Aku bekerja. Ya.